E ta un parti natural di bida, pero menopausa lo por tin un impacto significante den e bida di un hende muhe. It's more than just hot flashes and night sweats. It's sleep disturbances and mood disturbances and joint aches and palpitations and vaginal dryness and pain with sex and a whole lot of other things. Dòkter Stephanie Fabion di Mayo Clinic y directora medico di North American Menopause Society, un organisacion cu ta busca e manera pa promove salud y calidad di bida di un hende muhe. Tin cinco punto importante cu bo mester conoce di menopausa. Numero uno, Kico ta menopausa? Esaki ta worde diagnostica despues cu un hende muhe ta pasa 12 luna sin haya su menstruacion. Numero 2, Ora cu e sintomanan cuminsa mustra, e ta varia di persona pa persona. Pero tipicamente, menopausa ta sosode den e bida di hende muhe ora nan tin entre 40 pa 50 aña di edad. Numero 3, Sintomanan por dura hopi largo. The mean duration of hot flashes is 7 to 9 years, and a good third of women will hot flash moderately to severely for a decade or longer. Number 4, Mester ta pendiente di perdida di weso durante e tempo aki. Y bishita bo dokter pa monitorea bo wesonan. Engage in regular weight bearing exercise and have a good dietary intake of calcium. And postmenopausal women should be aiming for 1,000 milligrams of calcium per day. Tin tratamento efectivo disponibel pa alivia e sintomanan. E ta inclui terapia di hormona y no hormonal. FDA approved medication called fezolinetant, which was just approved in May. Mi ta Fabiola Angela Hernandez, pa Noticia.